Ndakubonye. Mbonyanye. Ndakubonanye iki? Jewe Billy Black, aha karere kose karanzi, umujene ari romantique, ari sage, sivyo? Abana bose nabi wanje, ibintu byose, aka karere kose naragafashe. Ubu uriko urambaza ngo ndagufatanye iki, ngo ndakubonanye iki? Jewe icyo no kubwira coco, nta n'umuntu azampa mission jewe ngo inanire. No mu mahanga, ibihugu byose natembereye baranzi, nta muntu ampa akazi kananira. Akazi kawe naragahejeje. Ubu rero ikintu gisigaye gihari, sibyo, kuza kwishyuza amahera y'iwanjye. Nimba uri bli bli, muri bli black, navyo nzi ivyo. Uriko uranyumva? Ayo mafaranga ndagufitiye, woze kunyuziza kumuha umutumba ngo ndagufitiye amafaranga, ahubwo wazana micro cyangwa uzane za mabafre, umanike kwibi biti, uvuga ati jewe Nadine ngufitiye amafaranga. Ahubwo ngaho kuvuga gakwe. Sa Nadine, ubwira umbwire yuko wowe atakazi wampaye, kandi wampaye akazi ko gufata nkateranya umugabo wawe na muramukazi wawe. Ubu rero ugira unyihinduke. Ubu mpa amahera y'iwanje, sibyo? Please, sinkeneye ibintu bya blague cyangwa nta n'ibintu nkeneye ko dushobora kuyaga je nawe, sibyo? Umutwe wanje. Ndagutwawe. Ako kazi uvuga wankoreye, narakikoreye je nyene. Warakikoreye? Eh. Urisiye wariko urankinisha, Nadine? Narakikoreye. Wakikoreye hehe ko akazi ari je nakarangije? Wow. Nadine, please. Umviriza, kuza muhiri wanje nkaguha ntintebe ukicara, ukagenda mbe nifa naraguhaye uranywa ukaca ugenda, niko kazi wambwa ko noguha amamiliyoni n'amamiliyoni? Okay. Mpawe amahera yanje hamwe ifa ntawe ndayikuriye kwa edayeri, ivyo ntavyo nkeneye. We ntiwigize umunyabwenge, reka nanjye ndakwereke ko ndi umufu, sivyo? Ubu rero nanjye ngira fate décision yiwanje, ndakwereke ko ndi umumesha. Reka fate ibyo wambwiye, irya deal wampaye, ngende ndayihe umugabo wawe, hama turabe je na wewe ninde ari hejuru, ninde ari hasi. Ntiwigize isi, oya, ntiwigize isi. Oya. Okay. Oya, nigize ubudongo nukuri bri black. Nta vya Bli Black, wewe mbwira ikintu kizima. Bri black, ntugende ku mugabo wanje umubarira ibintu nk'ivyo, nukuri ryari shavwe. Ryari shavu ryo kunkankamira ufizi, nuzi kuvuga. Mbabarira. Je Mbabarira basi, vuga bukebu. Ndi n'umufu, ndi n'umufu. Ndabizi. Urazi ko ataco ntinya. Ndabizi, ryari shavu nukuri, mbabarira, vuga make basi, vuga abantu ntibave baca ngaba batubone ko Amafaranga turaganira. yanjye, sino ndaza kubibwira umugabo wawe. Oya, by'umugabo nubivuge nukuri. Amafaranga yanjye. Ndagusabye. Ntumbwire vy'ideni, ntumbwire vy'ideni. Umviriza Bill Black, by'amafaranga yawe nzoyaguha muri iyo semaine, ariko ntugende ku mugabo Oya. wanje. Ivy'ideni navyanse. Ahubwo rero urazi jewe katakinanira, sivyo? I deal yawe narayigukoreye, ivyo kurambwira ngo warayikoreye nta nico bintwaye, ntibinandaba déjà. Wewe ikintu gihari, urazi karya gakobwa runyenyeri, sivyo? Mwana ndamukeneye, ntumbwire oya. Ni mu karere kanje nta muntu avuga oya kuri Billy Black. Ntunyankire, deal ku yindi. Sawa, ngiye kubyiyumvira. Sawa. Nzoguha inyishu. Koresha umunwa. Ariko ribibanga je nawe, eh? We ntumva, ni deal ku yindi, urumva? We n'akazi ku kandi, ubu nta mahera nkeneye. Sawa, je ngiye kwiyumvira. Ndamukeneye urya mwana. Nzoca ndaguha sevuga. inyishu, sibyo? Ariko unyemerere ntubibarire umugabo canke ubibarire murya uzoba ukoze, ribibanga ry'iwanje nawe. Je ndi umupro, sivyo? Kandi ndagaritse, nta mwanya mfise wo kuja kumuresha. Nkeneye yuko wowe uzonzanira résultats zikwiye. Wahejeje vyose wampereje, nkeneye umwana azanyemerera avuga yego, apana wowe, sivyo? Sawa. Bazi ko ngari sawa hose mwikota, umuntu ambonye rero abonye ndamurondera vyosariye, sivyo? Ngo nzoguha inyishu. Sawa, ivyo navyo vyo kuza urisaza nadadenze, nzoca ndakumerera nabi. Nzosubira. Gikundiro, bon, ntiturandire ku majambo twoba twariko turaganira ngaha. Hari igikuru, hari amajambo namaze iminsi numva kandi numva ambabaje, numva umengo ngo hariho agakobwa mugendana donc iwabo ngo barakenye. Vyoba ari ibyo canke sivyo? Mama, ako gakobwa uvuga gakenye niko umutima wanje wakunze, kandi burya urukundo nyakuri ntiruraba umukire cyangwa umukene, rugiye rushatse. Je nakureze ukiri muto cyane, ubu rero wabaye umugabo. Sinkeneye rero kuzana abakobwa iwabo ataco bafise. Jewe nkeneye kuzana umukobwa wo kuhira ku byo dufise. Uriko uranyumva? Uriko uranyumva neza? Sijui kama unanielewa. Mama, umbabarire, ariko ikintu kimwe nashaka kugusaba: nyorohereza basi mu rukundo rwanje, kuko ujya mukobwa ndamukunda, kandi n'impamvu ko uravuga ibyo byose ni uko ujya mukobwa utamuzi, kandi ntabwo bisobanuye yuko umuntu yakuriye mu buzima bubi ko aba ari umuntu mubi. Ndabigusabye, muvyeyi. Sasa wewe unaona kama hivi mimi niko kiwelewele? Mimi niliacha kwenda kuolewa kwa nini? Sijui ni wale mweni naangalia kama nani mali zetu zibaki. Wewe kunaenda enda tu unaenda kuchukuana na wanawake wenye wasiojulikana. Eh? Kwa nini? Wao unielewi juu ya nini? Kandi jewe sindiko ndagusaba, ndagutegetse nk'umuvyeyi. Kandi ndaguhaye n'umwanya usigara uvyiyumvira. Kandi ngiye muri siporo. Nyine we narakubariye ko nticaye, wibaza ngo ndiko ndafyina. Ndaguhera amakuru. Ayo makuru mfitiye? Gikundiro ubu ntibakiri kumwe na niyo nsaba. Nakubwiye ko nticaye, nahejeje gukora umuti, uranyumva? Bimeze gute nyene? Mpa amakuru yose nyene, bimeze gute? Ndakubariye, ubu narahejeje gukora umuti, ubu Gikundiro ari wenyene. Muri make bavuga ngo ari single, uranyumva? Wasigaye ko nawe ukora umuti, kanatsinda inka yabyaye muci iti ahanje ndahejeje, hasigaye umuragizi. Niko uranyumva? Ubu tere ndayisigiye wewe, niwe usigaye gukora. Ariko rero uranyumva, runyenyeri? Urazi igikujanye kuri Kundiro, urakizi? Ndakizi neza cyane. Ushireho ukuguru kumwe ukundi gusohore. Uriko uranyumva? Ugerageze uburyo bwose Gikundiro agukunde, kuko niyagukunda kira kintu cose azokubwira, kandi umuntu agukunze niyo ntege, nizo ntege nke ziwe, uramenya ivyiwe vyose. Uriko uranyumva, runyenyeri? Ndakumva cyane, Nati, ndakumva cyane. Ubu hasigaye ko ari ukora umuti. Ubu ndagusigiye itere, narakubwiye ko nticaye, ubu nakoze. Urakoze cyane kuri ico, kandi nanjye nzokwereka yuko ntagiye gufyinata, uzobibona by'ukuri. Sawa, je ndakwizeye, ndakwizeye kweri. Umbabarire kuba ndagusanze hano ata gahunda dufitaniye, nkaza tukicarana. Awe yawe urisanze, karibu, nta kibazo. Hama reka nkubwire ikintu cyari gitumye niyumvira kuza ngaha kubavangira. Mbe nariko ndagushaka kubaza, ujya musi uza muhira wari uje mu biki? Oh. Ariko ndipitapitira nyene tubisanzwe, kuko aya n'amatwari yanje kameme, umuntu wese aramuzi biri, ntaho nimiriye. Ariko urazi ko ujya ari umunsi wa mbere uje mu rugo iwacu, nimba ari amatware yawe mu rugo iwacu utahora uhazi. Nyene birasanzwe kuko naho nimiriwe. Okay, nta kibazo, ariko nashaka ndagusaba n'undi munsi ntuzogaruke muhira iwacu, kubera ko warabonye ukuza kwawe muhira byatumye je na musaza wanje tutameranira neza. Kubw'iyo mvo nariko ndagusaba ugerageze ibishoboka byose. Ati nje nawe nta bugenderanire bunini bwatari buba buhari, kugira ngo ntibitume nanjye na famille yanjye tutabana amahoro, no gusaba wirinde kuza urahaza mu rugo iwacu. Oh, sorry, sinari nzi rero ko kuza iwanyu hari guteza ikibazo. Je nari nzi gusa ko ataho nimiriwe nyene, nako ndatembera nkuko bisanzwe, biri black, ntembera aho nshatse, aho niyumva. Nari nzi ko byazanye ingaruka mbi, mais nariko ndarengana tubisanzwe, kuko jewe nubwo mbujije kuhaca ntacyo bitwaye, hajya n'ahantu hasanzwe ndashobora kuzotembera n'ahandi, kuko jewe ahubwo abandi ndabatembereye barishima, baranezerwa wese, ntacyo bitwaye tu, birasanzwe. Okay, sawa. Hama nawe siho ngiye, reka ndabareke namwe mubandanye n'ibyanyu. Ah, pff, ntacyo. Fone guhamagariye ntariko uranyumva vraiment. Sinakunda kumva. Aya naho wigirisha. Aho ntiwariko uranyumva kweli. Okay, basi ushakire. Nzabigire nganze ubwanyu. Nawe urakenyeye kuguma ugendana n'umuntu nk'urya. Ni indaya, inkuru ziriko ziragenda ngaha muri aka karere, baravuga ko azana abagabo mu nzu kwa musaza we. Muko ivyo vyose uguma ubizibira amatwi? Oya, naho bavuga ko urukundo ruzibira amatwi, nawe ntibisi ibintu vyo kuzibira amatwi. Umva ndakubwira, sivyo? Amakuru nanjye nayumvise, kandi ni ibintu bimara amake kandi bibabaje. Niko uri kuvyirengagiza. Come on, ntabwo ari kubyirengagiza, ariko ninamenya neza ko ayo makuru ariyo, ndazi icyo nzokora. Oya, jewe nkeneye umbwire vy'ukuri, urakenyeye uguma ugendana n'umukobwa nk'urya anya aje? Nturabona yuko ndagukunda, ndagufitiye urukundo rw'ukuri? Ntavyo ushobora kubona kubera ko uguma unyirengagiza. Nawe nibagiye ko yankunda mu by'ukuri, usanga nawe uri kuteye. Sikomeze, kubera ko umuntu yize n'utize baratandukanye cyane, hari itandukaniro rininiya cyane rwose. Sishobora gusa n'umuntu nk'urya anya. Jewe narize, mfise amashure, ibintu nkabirya ntavyo nogira. Mba nkeneye umuhungu atekanye, afise icyo ashaka gushika ko muri kazoza, dutegurana akazoza, tugategura akazoza keza turi kumwe. Erega jewe narize, ntandukanye nawe, sishobora gukora ibintu nk'ivyo, nta nubwo novyubahuka. Jewe ndafise icyo nshaka, mfise icyo nshaka kugera ko nk'umuntu yize, simba nkeneye gukora ibintu nk'ivyo. Erega je naho ubona ndi umusazi sazi nk'uko wonye ndakwereka ibintu, ndabikora kubera wewe, byose ndabikoreshwa n'urukundo. Mbona umenga ndishima, mbona umenga ndi umuntu umenga ntashobotse, ariko siko meze. Je ndi umuntu nitonda cyane, nkeneye urukundo rw'ukuri ruvuye iwawe. Okay, ndaza kurondera ku mugoroba tuvugane, okay? Ariko mbwiza ukuri, wowe uraza kunyemerera? Come on, nawe kubwira ati ndaza kurondera ku mugoroba tuvugane. Sivyo? No, je nkeneye inyishu yihuse, ariko ushobora kubona yuko ndagukunda bro. Please, ndagusabye, ndaza kurondera ku mugoroba hama tuvugane, sivyo? Kubera hari ahantu ngiye kandi ndiko ndihuta, okay? Hama Munezero, jewe nukuri kuva mu bwana nagumye ndakubwira ko ndagukunda. Vyiza. So nje ntako nagira kugira ubone ko ndagukunda, ariko we ntavyubona. Je kandi urukundo ndagukunda si rwa rundi rwa birya musanzwe mumenyeranye na barya abandi bahungu. Je ndagukunda, shaka tuzobana, shaka mu rugo, tujane ndagende kukwereka abavyeyi, nawe unjane muhira iwanyu, tube famille imwe, famille yiwanje n'iwawe duhure. Munezero, ndagukunda cane ku buryo ntumva ukuntu nobivuga. Ariko ndaye Sana. Burya byari ibyo, kandi nanjye nari nifuza nyine kubaka, ariko nibyo ukunda, kubera ko ndahise umushinga kandi ndamukunda cyane. Ivyo birumvikana ko umukunda, ariko ndavye nk'imyaka mukundanye n'amezi mukundanye, ukambwira yuko mbe urwo rukundo rwanyu we ntukuze kwanza, nanje ndakuze, ushaka kubaka, nanje ndazishaka kubaka. Je ndashaka ko je nawe tubana, umbere umugore nanje ndakubera umugabo. Kubera ko udashaka kubaka? Sha, byari ibyo, ariko ndafise uwo nkunda kandi ndamukunda cyane, ariko byari bikwiye yuko nubaka, kandi nyene ndageze nk'uko wabivuze, ariko ntibikenewe yuko je nawe dushobora kuja mu rukundo. None muzoguma mukundanye kugeza ryari? Ntubona ko imyaka iriko iragusiga, nanje iriko iransiga? Nje shaka kugushira mu rugo, tuvyarane abana, ube mama w'abana nanje mbe papa w'abana. Ega ndayimenya yuko urukundo ruja urushaka, ushobora kugukunda kandi bitandimo nivyo ukunda, ushaka ndababangikanye muri babiri. Apana kutubangikanya turi babiri. Icambere coco, aho nurya mujama tazi no muhira iwanyu, ngira ngo ntanahazi. Arahazi? Vugisha ukuri, imyaka mukundanye arahazi? Ntahazi. Jewe dukundana, mu kwezi canke mu mezi 2 uza urabe yuko tutazoca tugira mariage, umbere umugore nanje ndakubera umugabo. Numva atanyishu ndabifitiye muno mwanya. Inyishiri iwawe, inyishiri iwawe. Apana ngo numva atanyishu ndabifitiye. Wewe ni ufise uburenganzira bwo kuvuga, isike ndiko ndata umwanya ku muntu atankunda. Naco nzobiguhera inyishu, sawa? Sawa. Chéri, n'umusi mbonye umpamagara cane, uwo utumye ambwiye ngo nyaruke gose, habaye iki? Kanatsinda ndakubona ko umengo urashavuye cane, ni igiki cabaye? Chéri, ushatse kumbwira ko utazi ikibazo gihari?